Ahí después le da un poco full. Quería usar un poco el arco, no pude usar el arco. ¿Cuántas piernas tenés? ¿Por mí todas las piernas? Tenés un montón de piernas. No podemos conseguir chaleco, ¿no? ¿Por qué? Controlo y amo. No puedo vuelta. No tiene ninguno. No tiene ninguno. No, yo ¿no me son dos? Me pueden pasar a mí, ¿no? Mira. Tiene. Recto con el empeine, Steven. Haceme caso. Yo juego con la dos. A ver cómo se Ramiro, toma carrera. Ramiro, quiero que le pegue con el empeine recto. El tema recto de la pelota. Ramiro, una corrida. Se vale en medio de la cancha. Mira, arrimate que iba a pilar, arrimate, allá, abierto atrás, acá. Ahora le eché un bolazo, dejate. Bien. Cuando entre me doy el agua bendita. Uno más atrás. ¿Va? Tápense la cara. Pegó en el palo y salió. Una. Dale. Dale. Mirá que yo no como más esa. ¡Ay! Me tira al piso, no. Penal. No. Yo cobro. Ese fue el que cobra. Matías, dale. Como los piecitos. Así, mirá. Uno palo recto. ¿Querés un ray de agua? Ahora sí, libre. ¿Por qué de agua? Tres, ya pueden hacer el gol.
Alejo. Quédate recto. No. ¡Ya, Nico! No, no tenés que jugar con el golero, directamente tenés que jugar hacia adelante. Una tira. Bien, Thiago, bien, Luciano. Afuera, la casita. ¿Qué señalan a mí? No voy a mirar corriendo, no tengo problema.